Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Xyoo no ces ntuj qhuav qhuav kawg li os, peb tej vawg no ces cog tag qhuav tag li lawm na. Ntuj hlib li no ces nws qhuav nws tag li no lawm os. Qhuav qhawv nkig nkuav li no xwb ua tsis tau kaus li na. Xyoo no ces lam cog cog vawg tag xwb. Nws qhuav nws tag lawm es xyov tsis muaj kav vawg li xyov yuav cas li na. Ntawm no ces nyob rau peb teb chaws Nyab Laj na. Xyoo no ces tsis muaj nag li txhia xyoo lawm ces cog cog vawg tag los vawg nws qhuav nws tag lawm ces lam tuaj tsuag tsam ib ntsis ces ho tuaj tsob puav thiab no ces lam tsuag xwb na. Lwm xyoo ntshe tsis muaj qhov khawb li lawm na. Li tsob twg los tsob qhuav qhawv xwb os. Nws yeej ua tsis tau cag li na. Tsis ua tau cag ces dab tuag li no xwb ces twb qhuav tag li no ces twb tsis ua tau pob tuaj dhau tau cag ces cov niag vawg qhuav tag li lawm na. Cog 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 tag tsheej daim los qhuav qhawv li no xwb ntshe tsis tau noj li os. Nyob rau peb teb chaws no ces xyoo no tsis los nag ib qho kiag na. Los ib kob ces peb ces lam muab cog ces cog tag ces tshav tau yuav luag muag ib hlis no ces vawg yeej tuaj tsis taus li lawm. Lub neej ua teb ces yog ntuj tsis los nag tsis pab ces yeej tsis tau noj li lawm. Ntshe lam khwv khwv ib xyoos xwb xyov puas tau noj li os. Xyoo no mas yog ib xyoo uas ntuj qhuav tiag tiag li na. Tsis hais yus hais leej twg li los puav leej zoo ib yam nkaus xwb ces ob xyov yuav ua cas li lub ntuj no mas tshav nrig xwb. Tib lub pom huab nti li no los nws yeej los tsis tau nag li na. Nyob rau nej lwm teb chaws xyov puas los nag li lawm, peb lub teb chaws no ces txij thaum no peb cog los txog tav no ces yeej tsis los nag li, los kob puav xwb los, los ib pliag pliag dhau plaws xwb ces los me me xwb ces twb tsis ntub av li ces lam los ib nyuag kob ces lam cog rau tag ces cov niag vawg los nws qhuav nws qhawv li no xwb ces kav qhuav tag li lawm.